Pudno nga dadagiti tiyempo nga umay iti hindi ito ngem common kanya tayo amin niya. Adu dagiti gundaway nga umay iti paspasamak iti bibiyag tayo nga saan tayo nga expectaran but ti pagyamanan tayo adatay kini Apo. We are so much blessed. Mabalin ba nga i-type mo dita comment section mo? I am blessed gaputa anakdak ni Apo Dios. Yan. We are so blessed. Haan nga lucky. Yan. I-correct tayo when it comes about the goodness and blessing iti Apo. Han tayo usaron jay word nga lucky. I am lucky. We are so blessed. Han nga sinuertean but we are so much blessed na bendisyonan tayo, nagasat tayo gapuna da tayo dagiti anak ni Apo Dios. Okay? So, di dito nga gundaway, luktan tayo jay Biblia tayo, ijay niya. Chapter 14, iti, verse 26, Book of John. Ayan, praise God. Okay, we are so much blessed. Nagmayat niya nga pampanunutom, ado iti tao dito'y lubong kat may sa tayo nga naisalakan, may sa tayo nga nag-respond, ijay call, ijay ayab iti Apo. Yeah, so nga, dajay panagbalin tayo nga anak ni Apo Diyos jayan ko tayo. We have everything na. Ada aminan kanya tayo gaputa insaturate na tayo iti Apo. Yeah, so nga dajay iti gapuna no apay nga we continually nga i-declare nga we are so much blessed. Yan. Okay, so all of us we are blessed gaputa adu dagiti mabalin tayo nga kunaan nga rason no apay nga we are so much blessed. Okay, so ije John chapter 14 verse 23 irugi tayo ije book ije verse 23 ket kung basahan iti Ilocano version iti naimbag nga damag kunana ti agayat kanyak tungpalenan to dagiti saok insungbat ni Jesus ayaten to ni amak ket syak ken ayaten to ni amak ket syak ken ti amak umay kamto agtaengkin kuana. Wow, nagnagmet niyang awaten nga dagiti mang ayat kini Apo ngay ket umay to iti Apo kada tayo ket iparikna namot ti ayat na kada tayo. Yan, verse 24, tidi agayat kanyak di na tungpalen dagiti saok saan nagtaod kanyak ti sao anangegyo no diket nagapu iti ama anangibaon kanyak kuna ni Apo Jesus. Verse 25, ibagak daytoy taadak pay kada kayo ti mamagbaga nga ibaon to ti ama itinagan ko isu ti Espiritu Santo isuro na kayto ti amin abanag ket ipalagip nanto dagiti amin nga imbagak kada kayo. Verse 27, kapya ti ibatik kada kayo, ti bukod ko ak kapya, ti ited ko kada kayo, ngem saan akas iti panangted ti lubong, ti panangted ko kada kayo, di kay madanagan, ken mariribukan, di kay agbuteng, nangegyo ti imbagbagak kada kayo, apumanawak, ngem agsubliak tumutlaang kada kayo, no inay ayat dak, agragsak kayo kuma, tamapanak iti ama anatanok. Tamapanak iti ama, natanok ti ama ngem syak. Naibagakon daytoy kada kayo sakbay maaramid. Tapno inton mapasamak mamati kayo. Verse 30, jak makapagbayagan amakisao kada kayo. Ta umayen ti aguray iti daytoy alubong. Umayen ti agturay iti daytoy alubong. Saan nak nga inturayan? Ngem masapul amamuan ti lubong nga ayatek ti ama dayta ti gapuna nga aramidek ti amin nga imbilin na kanyak ala umay kayon ket pumanaw tayo ditoy kuna ni Apo Jesus kadagiti disciples na daytoy day time nga agpakadan ni Jesus Christ to go back ijay pwesto na ijay trono na ijay langit ket nagmayat nga dajay nga time nga ket inbuhos na iti amin nga pamagbaga na kadagiti disciples kadagiti believers nga adda ijay nga nang kita wenno adda ijay nga agdengdengeg
nya dagiti disciples na ta mostly kat disipulo na ti kinadkadwa na, and even that time nga pumanawon iso na ag subli ijay langit. Kat ada iti may nga banag ditoy nga kayat ko nga i-share tatang agsapa nga tinaytulak daytoy iti kuna nga the unseen helper in every season iti biyag tayo. Yan, mga mong kainto nga mga isimpay jay. The unseen helper. Dahil saan tayo nga makita nga dakkel iti maaramida na, dakkel iti maitulong na kada tayo. Ulitak manon, we are so much blessed. Gaputa, adda tayo ko ni Apo. Nabindisyonan tayo, we are blessed, nagasat tayo, gaputa, naamuan tayo iti saon ni Apo Dios. Just Imaginen tayo, no awan tayo kini Apo, no santay nga amuti saon ni Apo Dios, santayo nga mapadasan dagitoy da nga benepisyo iti agserbi kini Apo. The unseen helper in every season, ket iso iti Espiritu Santo, nga in promise ni Jesus, kadagijay da nga disciples, iso nga, idi nga kunanakat o mapangkayon to ijay Jerusalem, ket urayin niyo dayto in kari iti Ama. Iso nga sakbay nga umay daytoy mangliwliwa, sakbay nga umay daytoy nga ikat masapul nga agawi dakko na ni Apo Jesus. Masapul nga agsubliak ka ni Amak. So kuna ni Apo Jesus, mapan kayo iti Jerusalem kat urayon nyo. Yan, data iti inbagan ni Apo Jesus. Kat pudno nga idinapan dagiti disipulo, dagiti believers iti Jerusalem na panda nag-uray. Kasamu tayo, dagiti daduma nga saan nga makaururay pinmanaw da. Manuti pinmanaw, almost 300 plus. Kat dajay nabati ijay 120 only. Kat dajay nabati nga 120 isuda tinang paneknek ijay kari nga inbagan ni Apo Jesus. So the helper in every season iti biyag tayo. Agyaman tayo, datayo nga namati kini Apo, datayo nga anak iti Apo. Ngaykat marik na tayo dajay, kuna jay kantatat tayo nga kinantakot, ado dagiti dadagson iti biyag tayo. Nga umanay nga numaminsan nuhaan nga gapu iti sa uti Apo nga dengdenggen tayo, no awan ti encouragement nga mangmangeg tayo, umanay nga kunan tayo nga ayo, daytoy nga biyag, boring daytoy nga biyag. Ngam, dagiti agdengeg iti sao iti Apo, maadanda iti namnama, ma-encourage da, maliwliwati kaririknada. Suga po na nga, pudno nga, ada iti katulungan tayo, ada iti maestro tayo, ada ti mang isursuro kada tayo, iti amin nga tiyempo iti panagbiag tayo. Nya. So, number 1 dito, anya iti aramido na, nya, if we recognize Him, i-recognize tayo iso na, kadagiti amin nga follower ni Jesus Christ, we can recognize dagiti trabaho ni Espiritu Santo iti biyag tayo. Anya iti aramido na iti biyag tayo. Number 1, the unseen helper in every season will helps us in our weakness. Yan. Datayo, haan tayo nga glorified body, haan tayo nga awan tayo pa isi langit, still nga adda dagiti pagkapuyan tayo, adda dagiti weaknesses tayo, ada dagiti gundaway nga daytoy lasag tayo kot agkapoy dadumapay numinsan numaliwayan makabasol daytoy nga bagi ngem ti trabaho ti Espiritu Santo iti Dios ket He will remind us, ipalagip na dagiti sasauna, ipalagip na dagiti karkari tayo kini Apo Dios nga ada dagiti tiyempo nga kuna tayo nga no mapagpabilag tayo kot no na-encourage tayo kot kuna tayo agserbi akin ka Apo aniyaman mapaspasamak. Ya, ngumno dinumteng dagiti haan nga mapakpakadaan lalo no agsasaruno dayta nga pasamak challenges iti biyag tayo. Are we still saying I will serve you, Lord? Do we still say nga kunaan tayo ngay nga agserbiakin ka, nagganas ti adakin ka, no umay dumteng dagiti rigat iti panagbiag tayo. But I think so, no, in love tayo kini Apo, no, mature da jay pamati tayo kini Apo, oray no ada iti rigat, ibagbaga tayo palang Apo, Diyos nag-imbag ka. Only the believers in the Lord, a true follower of the Lord Jesus Christ, sudat ti makaibaga iti kasjay. Only, dagiti pudpudno nga pasurot ni Kristo. Yan. So, mabalin tayo nga kunan nga wow,
imbagla ang nun tada akin ni Apo santo kastoy tibiyag ko nya. So nga the Holy Spirit will help us in our weakness. No adadagehan tayo nga kabailan nga aramidon, han tayo nga kaya nga aramidon. He is always there nga mangted iti understanding kada tayo, mangted iti panakaamo, tapno iti kastakat haan tayo nga maiaw-awan nya. That is the work of the Holy Spirit. Nya kunagarod ni Jesus, inton umay daytakat isu iti, inton umay isu nakat isu iti mang isuro kunana, isu iti mangidalan kat datayo nga namati kini Apo kot dayta iti pagdipindaran tayo. Dependent tayo iti Apo, dependent tayo ijay espiritu iti Apo nga isu ti mang isuro kada tayo, because daytoy flesh tayo. That is my preaching last Sunday. Daytoy flesh tayo kot nakalamlampay. Daytoy flesh tayo nalambing laon unay subsobrat ti panaglambing daytoy flesh tayo. Kat no saan tayo nga disiplinaan daytoy bagi tayo, it will lead us nga talaga nga malugmok tayo ije pamati tayo panagserbi tayo kini Apo. So the Spirit of the Lord will continue to help us in our weakness. Isuga po na nga aramidom dayjay kabailam nga aramidon, dayjay haan mo nga kaya nga aramidon, isu iti counterpart iti Apo. Ngumhan tayo ang akwa, I think mok nga ta adamot dagiti amon ni Apo nga kabailan tayo. No maminsan kat de sobra nga panagdipindar mo nga ay bahala na kasla dayjay kwa agkararagak no idalandak iti Apo nya. Mapanak ag evangelize if the Spirit will lead me nya. Amom garudon nga sa uti Apo dayjay ket pagayatan ti Apo kot urayen tayo pala nga no idalan no maminsan very tempting daytoy lasag tayo, daytoy bagi tayo, temptaron na tayo. Baka saan nga pagayatan ni Apo Dios apay nga makaturturog ka mga ganon nya. Amom nga iti panakigimong ket will ni Lord, mapanak ag church no idalandak ti Apo, mapanak ag church no pagayatan ni Apo. Amin dagiti dang amom nga pagayatan ni Apo, han nga masapul nga riknaam nga talaga nga makonbinsi ka nya. The Holy Spirit knows nga ammom nya. So nga nalaing karot ti Espiritu ti Apo, no ammo na nga ammom ay kat DJ counterpart mo. No ammo na nga haan mo nga ammo, DJ mo ti pasot ti Espiritu ti Apo kada tayo. Hantay nga ko na nga, oy, if the Spirit lead me no idalandak ang ag devotion, the Spirit of the Lord, ammo na nga ammom da sa unti Apo, nga devotion masapul nga haramidem. Nya, so nga, da itulong na kada tayo ti Espiritu ti Apo kot, ituloy na nga konbinsaran da tayo, ituloy na nga isuro dagiti antay nga ammo, adat ti pasot tayo, adamot pasot na itibiyag tayo. Tama ba, mga kapatid? So, that is the work of the Holy Spirit that will help us. He will help us in our weakness. Kahit na nga sa one day toy, jay saan mo nga kabailan, nga aramidon, isu iti pasot iti Espiritu ti Apo, nga ammo na nga hamo nga kaya. Ngumno ammo na nga kayam, idalan da ka, kaya mo yan anak. Kaya mo yan, sikapay lang jera, kayam dayta. Yan, so nga we have a part niya. Number 2, nga aramidon na the unseen helper in every season. Nekot iso dayto, He will teach us all things. John chapter 14 verse 26, all things. There's saan tayo manon nga amo dayto, He will teach us in all things. Dehaan mo nga amo 26 basaak man. Kunana, ti mamagbaga nga imbaon to ti Ama itinagan ko isu ti Espiritu Santo, isuro na kayto iti amin abanag ket ipalagip nanto dagiti amin nga imbagak kada kayo kunana. Isuro na iti amin abanag, aduti saan tayo kot nga amo, di mo taya, aduti saan tayo nga amo. That is the work of the Holy Spirit. He will teach us. Ay kat no insuruan da kat, namin 2, namin 3, namin 4, namin 5, namin 10, ay kat aramidon tayo mat da jay, pasot tayo ijay, maraydayaw ni Apo. He will teach us niya. Ijay amin nga banbanag, ikan na tayo ti kinasirib, kas ano tayo nga idil, iti may sa nga banag, nga pagrigrigatan tayo. Maraydayaw ni Apo Diyos. Han na nga sulbar, han na nga isuna iti mang solve iji problem nga sang-sangwam. But He will help you nga makultivate da jay abilidad mo tapno ma-solve mo da jay problemam.
Maraydayaw ni Apo. He will give you wisdom in understanding. Idalanda ka, ikanda ka tipan na kaamuhan nga mismo nga isunat ti mangkutingting ijay problema tayo. But He will give us kasi ni Apo sa nakayat nga spoiled tayo nga anak na. I am so much blessed, idi kalman, di nagawid ni Jacel. First day ni Jacel, iti klase na iti EPTS di kalman. Di nagawid kat, ayaw, nagmayat yung discussion mi, kunan, niya nga di ay, kunak kat, the God in the Old Testament is like a father. Ije New Testament ngay kat, is a God nga full of love. Ni Apo Diyos, iso nga nakais-stricto, iso na nubas-basaan tayo ti Old Testament, nakais-stricto ni Apo Diyos because He treat us as His children. Kuna na kasi, I let Him express the Jenny naadal na mo tayo. So nga pudno launay, the Lord our God, iti Diyos tayo, kat itid na, isuro na tayo, but then hanakayat nga anya day kunada idi ka elementary mi Juan Tamad na Jenny agiida ka nga ikat matenag lata da jay bayabas ijay ngiwat ada ti paset tayo iso nga kompleto ti paset ti bagi tayo. We have anya da jay karga iti mind tayo, jay karga ti utok tayo ada amin. So nga the work of the unseen helper nga iso ni Holy Spirit, kat He will teach us all things. Saan tayo mo't nga makita, iso na nga idikdikta na da tayo, but He will work in a mysterious ways. Itibiyag tayo niya. Kaspagarigan, umay dagiti kapanubok, difficulties, ijibiyag tayo. He will help us niya. Agpresenta iti Espiritu Santo. He will lead us what to do. He will lead us to come closer kin ni Apo Diyos. So nga, dagi amin nga ada kanya tayo, abilidad nga na intud iti Apo kada tayo. Dagiti tools tayo, dagiti armas tayo, dagiti na itud kada tayo, nga usaron tayo, nga agserbi kin ni Apo. Usaron tayo to defeat niyaman nga trabaho ti kabusor, o saron tayo dagijay amin nga ada kada tayo talento, abilidad, wisdom, understanding, dagijay tapno iti kastakat makitam dajay niya na idumduma nga mapasamak iti biyag mo. Iso nga daytoy iti aramidon ti Espiritu Santo. He will teach us, He will give us understanding. Maraydayaw ni Apo. So nga, imagining the words of the Lord, nga kastoy ti ibagbaga na wow naman. Then mamangha ka ko naman, ay adagayam ti abilidad ko, ay adagayam ti adda kanyak. So nga, I remember yung preaching ko last year, nga, numaminsan, adagay post ko nga, minsan with my song, di Facebook ko, nga encourage ourselves when no one encourages us. Encourage som ti bagim no awan ti mauray mo nga tao nga mang-encourage kin kaapay. At dati in-install ni Apo Diyos ijay biyag tayo nga mabalin tayo nga lagipon. Nga datayo mo't lang nga mismo ti mang-encourage kada tayo. Datayo mo't lang nga mismo ti mang-encourage kada tayo. Isugarod nga naikan tayo iti panakamo. Nya isong agyaman tayo, don't wait someone to encourage. Numan pa'y maminsan, kasapulan. If you remember yung na-share ni Jera, edi na minsan. Numan pa'y maminsan, kasapulan tayo, tidaduma. Kasapulan tayo, agkikinasapulan tayo, kakabsat. I need you, I need each other. Your words mo ako namang, I am encouraged. Nabindisyon na dakkel da jay, panang tapik mo tilikod ti kadwam, dakkel da jay. But, at dadagiti tiyempo, the Lord will permit it. I-permit ni Apo dagiti seasons, dagiti gundaway iti biyag tayo. Nga kaslade tayo, awan ti amamo tayo, awan ti friends tayo, because God wants to discover, kayat ni Apo nga discoveryin tayo, dahi bagi tayo. Kayat ni Apo Diyos nga i-discover mo nga, wow, you have the ability to encourage yourself. Nga kunam ayo, nagaduot ya ti goodness ni Apo. Nadyan nga ti aramidon mi tata, dito yung panag-enroll ni Jacel jay EPTS nga ikat. Wow, dolyar iti bayad iti ang kunami nga Lord, mga mungkan. We encourage ourselves and we keep on giving. We keep on giving for mission. We keep on giving para iti Apo. Kunak nga, Lord, dito'y kumakat, ikip ko dito'y para ka ni Jacel, para jay eskwela na. Nga the Lord leads me to do it. Machal-challenge sak nga. Karkaro nga, idi adati mai-open manon to encourage everyone. Adati mai-open manon nga ministry jay nagilyan. Kitaan mi jay na i-offer nga pagimon. Ala, balay ti manok da jay ngam idi ibagami nga kasuy kayat da jay makinbagi. And then,
immediately napanunot pi man di kakadwa da sisteros masapol tayo ti 14 nga sisim including tilandok tapno mabubungan daytoy tapno agturo ada iti paglinungan dagiti tattao. So yun, and kunak Lord, kayat ko nga aramidon daytoy nga manyangay kun kunak iji panunot ko panunotok the tuition fee ni Jacel gaputa agbayad talaga nga i-full done ko man. But you know, paawid kami nga kasta, but I committed ngay nga sige i-commit ko daytoy although adagam ko ngam ti panunutok jay para jay anak ko garon i-commit ko daytoy siak mo ti akin sagot ditoy kun kunak izay. But you know, idi paawid kami nga kastakot ada bigla nga nag-message nga ang kayo alaan daytoy ta pang tuition ni Jacel. Wow, kunak tayo makapukpukaw ka jay unag tilugan niya iso ngay nga dagiti nga banbanag nga adda iti mula iti apo ije ununag tayo nga ije tayo ngay nga marikol adda ti inted ti apo kada tayo ngay nga panakaawat nga makutikot mat aji panunot tayo nga aging gana nga mapadasam aging gana nga kunam nga nag-imbag ka apo idi agayo dak ibasbasak ka ni Pastor Jan Dajay sangit we are remembering no umay kanya tayo Dajay kasla nga awan ti amom nga pagtarayanon awan ti amom nga ramidon agtugaw kan gaminon agtugaw ka and remember the goodness of God kato han nga kasjay mot ati ko kita antay ta baka misinterpret tayo agtugaw tayo kot lagi pun tayo jay goodness ni apo into no lagi pun nga kasta ay hanakmot nga binaybayan idi last year hanakmot nga binaybayan idi 2020 how much more tatang nga agdama. So ije nga rungwa dagiti adu moten nga ideas mo nya maredayon ni apo ni magbayaga kun maladaw kayo di trabaho yo maikatalo today he will reminds us everything daytoy yan naibagakon he will reminds us tagapalagip iti espiritu ti apo nga jay in karim nga agserbi ka kini apo laglagipom nga no may minsan ti flesh tayo datayo nga tao we are trying our best nga lipaton dagiti nga in kumitay kini apo padpadason tayo nga ay awan padpadason tayo nga lipaton dagiti in kumitay kini apo but the Spirit of the Lord will continue to remind us nga addagayam dagiti in karim ti apo nga kunam nga agserbi ka kinkwana so nga agyaman tayo the unseen helper in every season ngay ket isu iti espiritu ti apo. So usto da di talo adupay nga siyempre I want everyone to be encouraged. Anyaman ti kasasaad mo tatangal daw anyaman ti sitwasyon mo inside your family anyaman ita workplace mo da kayo nga kabsat nga da ita abroad mabalin ngay nga ahon ti agpakumusta kanyayo or anyaman dita nga birbiru kanyo but go back agsubli ka ije sao iti apo ket lagi pem nga ti espiritu ti apo aktibo ano maminsan ket nasipot niya nalaing ti espiritu ti apo buybuyaen na tayo kitkitaan na nga no umawag tayo kini apo dus idta nga aggaraw isuna maredayo ti Dios. God is so good. He will help us ijehan tayo nga kayang aramidon agkararag tayo kakabsat. Thank you Lord God, you are so faithful apo agyaman kami o Dios agyaman kami ta pudno apo Dios nga no sumurot kami nga si pupudnukin ka apo aramidon dagiti banbanag apo Dios nga saan mi nga kayang aramidon. Thank you apo tada ti Espiritu Santo nga inbaon mo dito rabaw ti daga nga isu nga aktibo nga urepet ti dito yung gundaway numan paya na dumaduma iti ayan ti tunggal may sa kada kami but I know and I believe you are working in every individual iti dito yung agsapa apo Lord bendisyonam dagito yung apo nga words of encouragement apo Dios nga isu nga na-share ko kadakwada nga da kami amin apo kat mapapigsa kami iti dito yung agdama nga kasasaad bi apo adaman dagiti challenge nga sangsangon iti tunggal maysa nga barbaro apo Dios nga karit iti biag Lord God pudno apo saan mi man nga makita apo
O Lord God, iti Espiritu Santo nga agtignay, but God mariknami, ipariknam, Apo. Madaydayaw tinagan mo, Diyos. Oh, thank you so much, O Lord God. Thank you, Lord, for your promises. Thank you, Lord, for all your words. And I pray na gito'y da nga kakabsat po, Apo, na tulungan na kami, tulungan ida, anyaman nagiti pagdadaanan da iti biyag. Anyaman nagiti kasasada, iti pisikal nga bagida, Apo, iti pasut ti pamilyada. Lord, I speak your favor to be upon every family. Dagiti adaan, Apo, iti dadagsan, iti biyag, dagiti problema, Apo, nga iso nga sangsangunda. Itad mo ti wisdom kadakwada how they are going to deal it. Enlighten them, Apo. Give them peace. The peace that the world cannot give. Kasaritan, dagiti sasaw. Gakunam, Apo, my peace I give unto you. It's a peace that the world cannot give. It's a peace that the world cannot understand. Oh God, the peace that comes from you. Oh Lord, is enough for us. Madaydayaw ka, madaydayaw ka. Bendisyonan na gito'y da nga kakabsat nga mapan ag trabaho para buram iti biyagda, madaydayaw tinagan mo. Oh God, bless their family. Lahat ng pamilya, Panginoon, I declare your favor. O repente pa nakaagas ti amin nga pasitipang pamilya, saan kuman nga amo dagiti nagnaganda. But I speak, Lord God, healing physically to be upon each one. Lord, madaydayaw ka. They will recover, Apo, kadagiti aniyaman, Apo, nga sitwasyon da iti biyag. And they will keep on trusting you, Apo. Madaydayaw ka. I give you praise, glory, and honor for all the good things you are going to do in our lives. Madaydayaw ka nga, Diyos. Amin dagitoy, kumitmikin ka, bendisyonam dagiti amin nga trabahon, ti ima dagitoy da nga kakabsat. Bless them, O Lord God. Thank you so much, Lord God. Iti parabor mo makaanay. Give you the glory, honor, in Jesus' mighty name. Amen and amen and amen. Thank you so much for joining